En esta ocasión vamos a trabajar, a hacer la prueba de los 6 sonidos de Link. Y con estas tarjetas primero vamos a hacer los apareamientos, o sea, poner cada tarjeta en su lugar, con su par, lo que le corresponde. Y después, ya que los tenga todos, vamos a usar yo uso estas piezas de ajedrez. Entonces cuando ella ya tenga las tarjetas con su par en su lugar, entonces comenzaremos, ya que ella haya reconocido los sonidos con su tal. Entonces vamos a empezar a escuchar, a que ella acomode, dependiendo del sonido, lo acomode en la tarjeta. Supongamos si yo digo ya lo va a acomodar en la Espero este ejercicio les sirva a quienes apenas están comenzando a las terapias con sus hijos, porque la prueba de Link es muy importante, porque pues si escucha estos 6 sonidos, que es la A, la U, la I, la sh, la s y la entonces estos 6 sonidos nos dan las escalas que estamos escuchando. Entonces si ella logra detectar los 6 sonidos, probablemente escuche cualquier sonido. Entonces por eso es importante trabajar los sonidos de Link todos los días, para saber que su implante pues está en cierta forma calibrado, bien calibrado. Entonces espero les guste. Comencemos. Muy bien. Escucha. Muy bien. Muy bien. Y. Ok, ándale, muy bien, muy bien. ¿Cuál otro más? A ver. No, ese es I. Ok. Ahora. Muy bien. Ahora escucha. Eso es no, ahí no va. Muy bien. Ahora, vamos a quitar la I. No. Escucha. No, escucha. Muy bien. Ahora, escucha. I. ¿Dónde va? ¿Dónde va? I. Muy bien. Escucha. ¿Te gusta ese sonido, verdad? Ahora. No, ahí no va. Escucha. No. Ándale, muy bien. Ahora escucha. Muy bien. No, ahí no va. No, ahí es. Escucha.
Mira, escucha. Popó. ¿Vas a hacer popó? Papá. ¿Vas a hacer popó? Popó. Papá. Sí. Vamos al baño. Vamos al baño.